Bono yaphar man phai de si phai di. Uya ne jai ke bo. Phai di. Dipali. Beklima. Dipali, Dipali. Tongori, tongori, tongori. Chini Jekanagar Village Committee ni office bwskango tini Maharaj ni chini bubagrani dagimung bai jara kwrwi rokno chukya rokno chubana bagwi kombol oro chwng baklaikha. Hwnkhe oro usango chwng oro baklaio, usango bagwi jara mai rokno tei chwng oro baklaikha. Hwnkhe abagwino tini bubagra je dagimung tei chwng khamung khai tongo, oro manjakha phaiwi chini borom gwnang Soniram Debbarma, borom gwnang Bijon, tai Jekanagar VC ni chairman borom gwnang Nondi, haikhe no member jwk tongo, haikhe phai manjak. Hwnkhe jotono no chwng koyo, o kombol tini bangmani bisingtwi bubagrano loge rina wngthwng, thansa o tongwi bubagrani phan kwrak khaina bagwi chwng oro jotoni thani no kobong narogo. Bubagra jebabe bini rang puisa khoros khai jara kwrwi rokno chubai tongo, abo chwng kebono nukya, eto bosor chwng kwbangma sorkar chakha, kwbangma sorkar phaikha, kwbangma borok montri wngkha. Kintu bubagra khoroksa kunu montri wngya kho, phiyaba bo tini borok rokno jebabe nai tongo, nai jebabe chubai tongo, je nangmani nukhungo je nangmani jara chukya rokno jebabe chubai tongo, omo kheno tini haikhe chubajak tongo. Abono chwng joto lukurokno sana muchungo, thansa tongwi bubagrano logi rwdi, bwsakni chongmari bo, jate bubagra je jaga sao bini kok khwnai bonono party o vote rwui ekdom kwplai khainani. Tamo khe bubagra sara chini je uansukmani abo tubui maya, hwnkhe jotono thansa tongna hinwi tini o kombol bangma bisingtwi saklai muchungo. Hambai. Blanket koita bakjakha? Tini chwng oro bakha 100 ni upor bakjakha. 100 ni upor bagwi motamuti mankha, hwnkhe jara maya kho. Aborokno chwng teisa list khai, teisa koyek dino bak phinai. Bo assembly kwlai abo? Abo 17 Golaghati assembly kwlaio.